Дідо, радне можна мені працювати, блядь. Зайди, зайди, Даня. Іди, іди, мами. О! Це ж побони сіпа. Пішов! Зайди, зайди! Даня, брати, Даня! Ne pa. To je crveni karton. Ali je onda. Go! Evo je bre. Idemo rad. Tako je rad. Samo rad. Igaj. Ne, ne, ne. Go! Evo je bre. Tako je bre. А що не так? Браво. Браво. Браво!